Bokajan Sub Division angkang Hanjanglangso Talbalijan along kedo Deben Saikia lapen Rima Gogoi atum asopi Sami Munmun Saikia aphan Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad atum pen karchodam abirta longpon. Birta kelongpon ateng ke non hejong Assam angkang along kepaklangpon National Eligibility cum Entrance Test UG 2024 angthek kepaklangpon along Munmun Saikia sitame satlang chepa-undunsi Bokajan arat aphan nongme kevanpi apot AJYCP Bokajan aro atum pen aning karong chekhang un-esi archoponlo. Sami Munmun Saikia Bokajan Sankardev Sisu Niketan School along pen kep angdeng kemesen angthek pen chepa-undunsi Jorhat along Science stream endunsi Higher Secondary School charlidunlo. Laso pen alangli kecharli aning kehangpik pen ajok alangli NEET asatlang aphan akejoi pen coaching charlidunlongsi alangli akerap longponlo. Laso pen ajok Munmun Saikia alangli satlang ketokdunsi alangli kadokave 720 angbong pen 561 amarks chepalongdunlo. Laso alam karjulong pen kedamtang Vosik niphai 9 arni kangsam porphai 8 apor AJYCP atum ahem humri damsi labangso karcho asai dengponlo. Laso ahut AJYCP CEC klembang Jitu Phukon, advisor Horen Ingti, chunbang Dulal Gogoi atum chetongdunsi karcho amei along ardi pidun. Lapen lason thakthaksi Japralangso along kedo Daniel G Momin lapen Uktaha Monglang asopo David G Momin sitame NEET along 624 amarks mate 97.65% chepalongdunsi All India along rank 303 an chepalongdunlo. Alangli Japralangso Holy Family High School pensi kep asatlang along phan 803 lapen HS ahut phan 86 tokbor phli pen all subject letters chepalongdun puta pachinipon. Lapen alanglitum banghini ta NEET along ST category pensi chepa-undun. সপোন দেখিব লাগে। আৰু সেই সপোন, সবে কষ্ট। সপোন দেখিলে নহ'ব, সেই সপোন বাস্তৱত ৰূপায়িত কৰিবলৈ হ'লে নিজৰ ফালৰ পৰা চেষ্টা কৰিব লাগিব। আমি আজি আহি পেলাই মুনমুন শইকীয়াৰ ভণ্টিৰ ঘৰত আমি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। তেখেতৰ পিতৃ মাতৃকো আমি লগ পাইছোঁ। আমি অতিকৈ আনন্দিত আৰু আমি অতিকৈ আজি গৌৰৱান্বিত যে এই অঞ্চলটোলৈ আমাৰ ভণ্টি মুনমুন শইকীয়াই যি গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিলে, যি সৰ্বভাৰতীয় যি এটা কঠিন প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত যে অৱতীৰ্ণ হৈছে পিছ পৰি থকা কাৰ্বি আংলং জিলাখনতে, এইটোৱেই আমাৰ জিলাখনৰ বাবে অনাগত দিনত তথা ভৱিষ্যতলৈ আৰু উঠি অহা যুৱক যুৱতীয়ে তেখেতৰ পৰা প্ৰেৰণা আৰু উৎসাহিত পাব বুলি আমি অনুভৱ কৰিছোঁ। আৰু আমি তেখেতকো আমি আজি সম্বৰ্ধনা পত্ৰ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, এখন পহু আৰু এখন অসমীয়া গামোচাৰে তেখেতক আমি আজি তেখেতৰ বাসগৃহত আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰাৰ লগতে তেখেতৰ আৰু যি যাত্ৰা আছে, এই সুদীৰ্ঘ যি তেখেতে যাত্ৰালে অতিক্ৰম কৰিছে, তেখেতৰ যাত্ৰা সফল হওক, ভগৱানে তেখেতক মংগল কৰক আৰু অনাগত দিনত তেখেতে এই অঞ্চলটোলৈ আৰু গৌৰৱ তথা জিলাখনলৈ কঢ়িয়াই আনিব পাৰে, তাৰ বাবে আমি অশেষ আশাৰে বাট চাম অনাগত দিনত। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.